Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Saat ini kita sedang berada pada hari second last, sehari sebelum berakhirnya Ramadan tahun 1442 atau 2021, hari yang ke-29. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita masing-masing kesihatan sehingga dapat meneruskan dengan puasa hari terakhir esok, hari yang ke-30 Ramadan. Dan lebih daripada itu, kita memohon kiranya semua amal saleh yang telah kita lakukan, apakah pada waktu siangnya Ramadan, seperti berpuasa, bersedekah, memberi makan berbuka kepada saimin, orang-orang yang berpuasa, atau amal-amal saleh yang kita lakukan pada malamnya seperti tarawih, witir, yang dipanggil dengan qiyam Ramadan, tadarus, sahur, sebagai amal-amal saleh yang layak diberi ganjaran berganda di akhirat nanti oleh Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Menurut jadual yang telah Ustaz kirim, petang ini adalah kuliah Udai yang terakhir menjelang Idul Fitri. Dan kita akan mula balik insya-Allah minggu hadapan, bermula hari Ahad, dan kita cuti selama 4 hari. Esok Rabu, Khamis, insya-Allah kita beridul fitri. Jumaat, Sabtu tidak ada kelas online dari Udai. Nah, topik kita pada hari ini berbeza dari biasa yang kita gunakan kitab atau buku. Tapi hari ini tanpa buku. Namun demikian, dalam menjawab soalan tengah hari tadi, Ustaz sudah kirim beberapa topik, yang satu di antaranya ialah tentang Idul Fitri. Kita telah bahas tentang
15 adab-adab salat Idul Fitri beberapa hari yang lalu. Tapi topik hari ini khas tentang falsafah Idul Fitri. Apa dia rahasia di balik Idul Fitri? Mengapa dipanggilkan Idul Fitri? Apa makna Idul Fitri? Apa yang sepatutnya kita ucap sebagai tanda tahniah kepada rakan-rakan sesama Muslim bila tiba Idul Fitri? Mengapa begitu berakhir sebulan Ramadan? Keesokan harinya 1 Syawal dipanggil Idul Fitri. Apa rahasia di balik ucapan taqabbalallahu minna wa minkum? Apa sebab sungguh banyak umat Islam Nusantara memberi ucapan minal aidin wal faizin? Semuanya insya-Allah dalam masa 50 minit berikut ini kita akan bahas semampu yang boleh. Ini pandangan pribadi Uday. Para jamaah boleh setuju, boleh tidak. Kita mula bahas tentang Idul Fitri. Agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan bahawa hari besar umat Islam yang mereka patut sambut, yang mereka patut rayakan, hari yang patut mereka celebrate, 2 saja dalam 1 tahun, yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Berbeza dengan hari-hari besar di kalangan orang-orang Arab musyrikin ketika itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan hari besar umat Islam 2 saja yang dipanggil dengan Aid. 1 Syawal dipanggil Idul Fitri, 10 Zulhijjah dipanggil dengan Idul Adha. Perkataan Idul Fitri terdiri dari 2 perkataan, Aid dan Fitri. Begitu juga Idul Adha terdiri dari 2 perkataan, Aid dan Al-Adha. Al-Adha. Bila kita pisahkan Aid dengan Fitri, Aid dengan Adha, dia mempunyai makna yang berbeza. Aid maknanya kembali. Dari perkataan ada yaudu, kembali. Aidan, i'adah, semuanya itu membawa makna kembali. Karena kedua-dua
hari tersebut 1 Syawal dan 10 Zulhijjah dirayakan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tarikh tersebut setiap tahun. Kita telah rayakan Idul Fitri 1441 atau tahun 2020. Nah, akan sampai lagi 2 hari lagi 1 Syawal 1442 kita kembali merayakannya. 1443 kalau panjang umur tahun depan kita ulang lagi merayakan hari tersebut. Demikianlah dengan 10 Zulhijjah. Setiap 10 Zulhijjah kita rayakan Idul Adha. Insya-Allah lebih kurang 2 bulan lagi. Tahun 2022 1443 insya-Allah bila panjang usia kita akan ulang lagi. Ini maknanya Id. Yang akar katanya sama dengan adatan. Bahasa kita adat. Betul tak apabila sudah dijadikan adat? Dia akan dilakukan berulang-ulang. Jadi adat diambil dari perkataan kembali. Sudah menjadi adatnya. Apabila ada kematian, diadakan kenduri kendara pada hari ketiga. Diadakan lagi kenduri kendara pada hari ketujuh. Kenduri kendara hari yang ke-40. Adatan. Ulang balik. Itu maknanya Id. Dari perkataan adat, berulang kembali setiap 1 Syawal dan setiap 10 Zulhijjah. Adapun fitri, perkataan fitrah, Idul Fitri, Id kembali, fitri maknanya fitrah. Dalam fitrah pula dan fitrah pula dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, maknanya semula jadi. Fitrah juga membawa makna suci. Fitrah juga membawa makna asal. Fitrah, semula jadi, asal, semua ini membawa makna fitrah. Oleh sebab itu, apabila dua perkataan tersebut digabungkan, kita combine menjadi Idul Fitri, maka ia membawa makna kembali kepada fitrah. Kembali kepada suci. Kembali kepada bersih. Kembali kepada asal. Apa kaitannya, Ustaz? Idul Fitri membawa makna kembali kepada bersih. Sebab menurut satu riwayat, apabila seseorang telah melakukan ibadat selama bulan Ramadan,
Dia layak mendapat ganjaran. Dosa-dosanya diampunkan oleh Allah. Dia beribadat dalam bulan Ramadan, puasa siangnya, qiyam Ramadan malamnya, dan lain-lain. Bila dia lakukan sesuai dengan panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu berakhir dia seolah-olah bayi yang baru keluar dari perut ibunya. Tak ada dosa langsung. Ini yang dimaksudkan dengan satu Syawal dengan Idul Fitri. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Kalau satu Syawal itu sudah tidak berdosa lagi, sama tak dengan kita baru lahir dari perut ibu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi. Rawahul Bukhari. Hadis sahih. Tiap-tiap anak yang baru dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan fitrah. Lalu kedua ibu bapaknya lah yang menyebabkan dia akhirnya jadi Yahudi. Kedua ibu bapaknya lah akhirnya dia jadi Nasrani Kristen. Ibu bapaknya lah yang menjadi penyebab bayi tersebut akhirnya jadi Majusi. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah maknanya suci. Betul tak dalam pandangan Islam, anak yang lahir tidak membawa dosa sedikit pun? Yes. Macam itu Nabi gambarkan. Barang siapa yang telah lalui Ramadan dengan berbagai-bagai ibadat, dia pada satu Syawal bagaikan bayi yang baru dilahirkan, tanpa dosa. Ingat ya, keyakinan lahir sudah membawa dosa itu bukan ajaran Islam. Itu ajaran Kristian. Itu ajaran Nasrani. Itu sebabnya menurut mereka Isa perlu disalib sebagai penebus dosa umat. Islam tidak. Islam telah menetapkan andai kata anak belum baligh, apakah dia anak orang Islam atau anak orang kafir, confirm tempatnya adalah syurga. Sebab dia belum mukallaf, belum dibebankan dengan perintah atau larangan tertentu. Barang siapa yang beribadat pada bulan Ramadan, begitu berakhir Ramadan, semua dosanya dihapuskan oleh Allah, seolah-olah ia baru lahir dari perut ibu. Ini di antara makna Idul Fitri, kita kembali kepada fitrah. Adapun fitrah dengan makna asal, semula jadi. Nah, kita boleh lihat dari angle lain, dari sudut lain. Sebenarnya Idul Fitri memberi isyarat
kepada umat Islam khasnya, supaya kembali kepada asal. Nah, bila kita balik kepada persoalan agama, ad-din, agama asal kita adalah Islam. Mungkin ada yang jawab, memang betul lah Pak Ustaz, kembali kepada asal. Sebagaimana tadi kita ada sebut, tiap-tiap anak yang lahir adalah ia lahir dalam fitrah. Selain membawa makna suci bersih, fitrah, dia juga membawa makna Islam. Kembali kepada Islam. Itu sebabnya kata ulama hadis, manusia lahir sudah dalam Islam. Tak kira apapun agama ibu bapaknya, Yahudi ke, Nasrani ke, Hindu ke, Buddha ke, Majusi, anak tersebut tetap dalam Islam. Ini makna fitrah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sebut pada sambungan hadis, ibu bapaknya lah yang akan mengislamkannya. Tak ada. Sebab dia born in Islam. Born in Islam. Dia dilahirkan dalam Islam. Itu sebabnya bila ada orang-orang kafir non-Muslim masuk Islam setelah umur 30 tahun, 50 tahun, 70 tahun, istilah yang paling tepat adalah revert. Revert, bukan convert. Sebab revert maknanya back to basic. Kembali kepada asal sebagaimana dia dilahirkan. Yes. Ini istilah yang lebih tepat. Bukan convert. Bukan pindah agama. No. Revert. Kembali kepada asal. Back to basic. Itu istilah yang lebih tepat. Walaupun kadang-kadang mereka dipanggil dengan saudara baru, tak mengapa. Tapi convert tidak. Yang tepat istilahnya adalah revert. Kembali kepada asal. Nah, itu dari satu sisi. Dari sisi yang lain pula, kita umat Islam, Idul Fitri membawa makna, mari kita kembali kepada asal. Asal agama Islam itu sendiri. Oleh sebab itu, bila kita kembali atau kita bawa Idul Fitri kembali kepada asal dari sudut agama, kita hendaklah kembali kepada agama Islam yang asal sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kalau Nabi pernah menyebut umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka. Hanya satu saja yang layak masuk syurga atau terhindar daripada neraka. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, manhum?" Siapa golongan yang satu itu? Hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Hanya mereka saja yang akan terhindar dari neraka. Manhum ya Rasulullah? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Betul, Ahlus Sunnah wal Jamaah saja satu-satunya umat Muhammad yang layak masuk syurga.
Bukan yang 72 tadi. Yang namanya barangkali Syiah, yang namanya barangkali Khawarij, yang namanya barangkali Mu'tazilah, nama modennya liberal, yang namanya Qadiani. Nanti kita akan belajar habis raya buku 3 akidah. Akan membahas akidah setiap golongan yang 72 itu. Semampu yang boleh. Golongan yang selamat hanya satu, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah yang selamat bukan sekedar dakwaan mulut. Oh, saya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya ikut sunnah. No. Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam pengertian yang sebenarnya ikut agama sebagaimana yang dibawa oleh Rasul dan yang dibawa oleh para sahabat. Sebagai contoh, bila kita beragama dalam bab akidah, akidah yang dibawa oleh Rasul adalah tauhid yang murni, tidak bercampur syirik. Oleh sebab itu, sempena beridul fitri, pastikan akidahmu murni mengesahkan Allah, tidak bercampur syirik sedikit pun. Jangan ulang balik kesilapan masa silam. Beridul fitri dalam bab ibadat, beribadatlah sebagaimana cara ibadat Rasulullah atau para sahabat, Khulafaur Rasyidin. Jangan buat bid'ah. Yes. Ini makna Idul Fitri. Kembali kepada asal. Sebagaimana agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan kembali kepada asal sebagaimana agama yang diamalkan oleh nenek moyang. No. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah. Yang Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan pada umatnya. Itu dia Islam yang ori. Islam yang original. Islam yang asal. Dalam sudut akidah, murnikan tauhid. La ilaha illallah. Pelajari rukun la ilaha illallah ada 2. Pelajari syarat sah la ilaha illallah ada 7. Pelajari perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah ada 14. Semuanya tertera di dalam kitab ini. Hakikat 2 kalimah syahadat. Ini nomor 1. Sebabnya buku pertama yang Ustaz tulis ini mengingat betapa penting kandungannya untuk membina tauhid yang betul. Dalam bab beribadat, ikutlah ibadat sebagaimana yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga dalam buku ini bahwa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu ada 4 syarat sahnya atau 4 rukunnya. Bukan di sini Ustaz dah jelaskan ini. Kita dah jelaskan berbulan-bulan tempoh hari. Sila baca. Kalau tak faham, boleh tanya. Mengapa kedua-duanya diawali dengan asyhadu? Asyhadu bahasa Arab ada 5 maknanya. Juga Ustaz sebut dalam buku ini. Makna asyhadu bukan setakat aku bersaksi. Dia ada 4 makna lain atau 5 makna lain.
Nah, kalau itu dalam bidang akidah, ikut akidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauhid yang murni. Dalam bab ibadat, ikut cara ibadat, ikut sunnah Nabi. Jangan buat bid'ah. Nah, satu lagi. Dalam bab akhlak, budi pekerti yang dibawa oleh Nabi, kita mesti adil. Kita mesti amanah. Kita mesti penyabar. Kita mesti ikhlas. Kita mesti tawakal kepada Allah. Jangan miliki akhlak sebaliknya. Yang Nabi ajar kita agar amanah, kita pula khianat. Yang diajar oleh Nabi agar kita berakhlak mulia, sabar, tapi suka membelasah istri, tapi suka membelasah anak-anak, atau istri suka membelasah suami. Kalau ada. Bukan itu. Yang diajar oleh Nabi, istri mesti taat pada suami. Suami mesti penuhi kewajibannya terhadap istri dan anak-anak. Itu agama asal yang dibawa oleh Nabi. Yang asal datang dari Nabi, bila kamu berada di khalayak ramai, bergaul, tutup aurat, bukan dedah aurat. Yang dibawa oleh Nabi adil. Jangan zalimi orang. Yang datang dari Nabi, amanah, jangan khianat. Yang datang dari Nabi berkata benar, jangan bohong. Yang datang dari Nabi, hei anak-anak mesti berbuat ihsan pada kedua ibu bapa, bukan durhaka pada mak bapa. Yes. Ini yang dipanggil dengan Idul Fitri. Mari kita kembali kepada fitrah agama. Dari sudut akidahnya, dari sudut ibadatnya, dari sudut akhlaknya. Bila dilihat dari sudut lain pula, ini lagi membuat kita happy. Apa dia, Pak Ustaz? Rujukan asal agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Sehingga baginda berfirman, sehingga baginda bersabda dalam hadis riwayat Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nah, itu lagi-lagi membawa makna Idul Fitri. Kalau selama ini keislaman kita ikut cakap orang, siapa yang pandai bercakap, fasih, lancar, bersemangat, sanggup, mampu menarik jamaah dengan gelak ketawa, tanpa melihat dalilnya, Quran dan Sunnah. No. Tolong. Mula Idul Fitri ini, malah mula sekarang, kembali kepada asal agama. Sama ada makna agama yang terdiri daripada akidah, ibadah dan akhlak atau moral, sama ada dari sudut rujukan, referensi, mesti Quran dan Sunnah. Atas sebab itu, mengapa Ustaz buat buku ini? Kembali ke arah Quran dan Sunnah.
Dari sudut lain pula, bila bercakap tentang agama, nomor satu yang kita perlu tahu, ma'rifatullah. Kenali Allah yang telah cipta kita, yang telah supply segala hajat dan keperluan kita, yang dipanggil dengan nikmatul ijad, Allah yang mengadakan kita sebagai creator, atau nikmatul imdad, Allah supply segala keperluan dan hajat kita, makan, minum, pakaian, tempat, oksigen, semuanya Allah yang bagi. Oleh sebab itu sangat tidak layak bila Allah yang telah berbuat baik sedemikian terhadap kita lalu tak dikenang, lalu tidak dikenali Tuhan itu. Kenali melalui buku ini. Jangan kenali al-asma'ul husna bagaimana yang diajar oleh seorang profesor, doktor, sekian, yang diisytiharkan oleh JAKIM sebagai ajaran sesat. Walaupun menamakan dirinya akademik al-asma'ul husna. Tapi buku ini yang ketebalannya lebih kurang 900 muka surat menyebut 99 nama Allah dengan dalil-dalil makna al-asma'ul husna setiap satu. Itu baru betul. Ini baru nama Idul Fitri. Kembali kepada fitrah, kembali kepada suci, kembali kepada asal atau ajaran Islam yang original. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan ceramah seorang ustaz sunnah kita, Dr. Johari Mat, kawan ustaz, sama-sama dulu belajar di Arab Saudi, pernah jadi senator, sekarang tinggal di Kelantan. Dalam ceramah beliau, Ustaz masih ingat, ajaran Islam ini yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ubahnya seperti air yang mengalir dari sumbernya. Air yang mengalir dari sumbernya keluar dari perut bumi. Betul tak? Setiap mata air yang keluar dari perut bumi adalah bersih, murni. Lalu tabiat air akan mengalir. Dia mengalir bukan ke atas tapi ke bawah. Dari tempat tinggi dia keluar, mungkin di bukit-bukit, lalu dia akan mengalir. Akhirnya terbentuklah mata air. Terbentuklah sungai. Parit. Air yang tadinya murni, karena dia mengalir, dia juga akan bawa sampah sarap, kotoran. Semuanya dia bawa. Dari hulu, tempat dia muncul, akhirnya sampai ke muara. Betul tak? Bila dah sampai ke muara, air tersebut jadi keruh. Air tersebut bercampur dengan sampah, kotor di muara. Beza tak air di muara dengan air di hulu? Beza. Oleh sebab itu, kalau ingin mencari agama Islam yang original, yang suci,
murni, pure, tak bercampur dengan kotoran. Kembalilah kepada hulu. Kembalilah ke hulu. Kembali kepada asal. Asal agama Islam dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murid pertama baginda adalah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sebagaimana yang Allah gambarkan pada ayat 100 dari surat At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha, hingga akhir. Coba dengar baik-baik. Surat At-Taubah ayat yang ke-100. Orang-orang dahulu dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah reda pada mereka, mereka pun reda kepada Allah. Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka hidup kekal abadi di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah? Confirm masuk syurga? 3. Siapa 3 itu? Pertama, muhajirin disebut, yaitu orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Bukan orang yang berhijrah dari Indonesia ke Malaysia. Kan? Sebab Allah gunakan istilah al-muhajirin. Alif lam ma'rifah. Definitif. Bukan orang yang hijrah dari Malaysia ke Perth, Australia. Bukan orang yang berhijrah daripada Penang ke KL. Dari KL ke Kota Baru. No. Al-muhajirin, orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah, terutama Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ini Khalifah Ur-Rashidin. Dan lain-lain. Wal ansar, orang-orang yang menolong agama Allah, menolong perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi al-ansar. Bukan orang yang menolong agama Allah, pendakwah-pendakwah ulama akhir zaman, bukan. Dia khas untuk orang-orang Madinah yang membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa itu. Mereka dipanggil al-ansar. Oh, kalau begitu Pak Ustaz, kita hari ini tak ada peluang lah untuk dapat reda Allah dan masuk syurga. No. Itu sebabnya ada golongan yang ketiga. Apa dia golongan yang ketiga? Walladzina tabauhum bi ihsan. Golongan ketiga yang juga akan mendapat reda Allah dan masuk syurga adalah golongan yang mengikuti mereka. Mereka itu kembali pada muhajirin dan ansar. Betul tak muhajirin dan ansar adalah sahabat? Yes. Sebab definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu memeluk Islam dan mereka mati dalam Islam. Jadi muhajirin dari Mekah, al-ansar, semuanya mereka jumpa Nabi dan memeluk Islam. Untuk masuk golongan yang dua itu impossible. Tak mungkin. Mereka hidup pada tahun atau kurun pertama. Hidup bersama Nabi. Belajar langsung pada Nabi. Kita pula hari ini berada pada kurun yang ke-15 Hijrah.
1442 dalam kategori kurun yang ke-15. Sudah 14 abad lamanya kita tinggalkan. Tetapi, ini dia. Kita akan pelajari nanti di dalam buku Ustaz, Akidah Jilid 3, pada bahagian akhir Ustaz ada sebut, salaf terbagi dua. Ada salaf zamani, ada salaf manhaji. Itu biar kita bahas nanti. Yang penting, kita kalau ingin mendapat redha Allah, ingin masuk syurga, jadilah golongan ketiga. Siapa golongan ketiga tadi? Golongan yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Golongan inilah yang pernah disanjung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, juga riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Apa sabda Nabi? Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sampai 3 kurun, Nabi berhenti. Kata ulama hadis, kalau ingin mendapat atau menjadi muslim muslimat yang terbaik, ikutlah cara berakidah sebagaimana akidah umat 3 kurun pertama, yang murni tauhidnya, tidak bercampur syirik sedikit pun. Dalam sudut ibadat, mereka ikut cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak bercampur bid'ah, mereka reka cara ibadat baru sedikit pun. Dalam bab akhlak, masya-Allah, amanah. Sebagaimana sifat Nabi, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Benar dalam bercakap dan bertindak. Amanah, tidak khianat. Tabligh, menyampaikan, berdakwah. Fatanah, bijak. Walaupun tidak serupa dengan sifat Rasulullah, karena baginda maksum, kita boleh tiru walaupun sekedar serpihannya saja. Berusahalah dalam hidup untuk senantiasa bercakap benar, amanah, bijak bila berhadapan dengan orang lain, dan lain-lain. Jadi kembali kepada persoalan, kita jangan berada terus-menerus di muara yang kotor. Sebab orang non-Muslim masuk dalam Islam, bawa mereka punya cara di dalam Islam. Orang Hindu bawa sedikit sebanyak kebiasaan dalam agama lamanya dalam Islam. Itu sebabnya perasan tak umat Islam dulu-dulu, kalau berdoa mesti ada kemenyan di depannya. Malah ada yang sampai beranggapan, oh, doa kita akan dinaikkan sebagaimana asap kemenyan itu naik. Dari mana asalnya itu kalau tidak dari Hindu? Sebab Islam datang daripada Timur Tengah, Hadramaut, melalui India. Akhirnya sampai ke Malaysia, ke Indonesia. Sikit sebanyak dah masuk. Orang Nasrani masuk Islam, ajaran lamanya dimasukkan sedikit. Yahudi, ajaran lama masuknya sedikit. Majusi, ajaran lamanya masuk sedikit. Akhirnya agama Islam jadi caca merba. Sudah tidak murni lagi, tapi banyak kotoran-kotoran itu. Oleh sebab itu, bila tidak hati-hati, kita akan macam air di muara. Padahal kita disuruh supaya kembali kepada asal. Kembali kepada asal. Murni sebagaimana ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat.
Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk itu. Sehubungan dengan itu pula lah mengapa umat Islam Nusantara selalu ucap. Kadang-kadang dalam ucapan lisan, kadang-kadang dalam bentuk tulisan di kad-kad hari raya, atau melalui WhatsApp, minal aidin wal faizin. Aidin dari kata aid. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang kembali kepada ajaran Islam yang asal. Itu minal aidin. Wal faizin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang berjaya, yang menang, yang beruntung. Itu dia falsafah minal aidina wal faizin. Hanya orang yang mau kembali kepada ajaran asal Islam sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang senantiasa berpandukan kepada Quran dan Sunnah, kita akan menang, kita akan berjaya, kita akan sukses dunia dan akhirat. Jangan kisah sangat dengan gelaran-gelaran yang dilempar oleh orang-orang yang jahil. Awak inilah, awak kaum muda lah, awak wahabi lah, awak inilah. Dia tidak lihat dari mana ajaran itu kita amalkan. Dia tidak lihat. Itu sebabnya, terus terang saja, pengajaran Uday cenderung kepada ajaran ini. Balik kepada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ucapan kita pada hari raya nanti yang paling popular, yang diajar oleh Nabi, taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah terima amal saleh kami, juga amal saleh awak. Itu diucap begitu selesai kita beribadat selama 1 bulan Ramadan. Kembali kepada fitrah. Kembali kepada Islam yang asal. Jika kita berbuat demikian, kita akan jadi orang yang beruntung, orang yang menang, orang yang berjaya dunia akhirat. Ini cara Ustaz berfikir. Mengulas falsafah. Ustaz sebenarnya telah buat kaset dulunya, tahun 90, di bawah tajuk Falsafah Idul Fitri. Kalau 90, maknanya 30 tahun yang lalu, Ustaz dah cerita bab ini. Sebagaimana Ustaz katakan pada awal tadi, terserah kepada follower, pendengar, mau percaya ke uraian seperti ini atau tidak, itu tak disebut dalam Quran dan Sunnah Nabi. Tapi falsafah maknanya hikmah di balik istilah itu. Bagi Ustaz, yang paling utama kembali kepada asal adalah dalam bab agama. Kalau Ustaz mau buat contoh yang lain, kembali kepada asal. Apa yang Allah sebut dalam Al-Quranul Karim? Dalam surat Al-Qasas ayat 77, Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Manfaatkanlah apa yang Allah telah berikan pada awak untuk akhirat. Tapi jangan lupa bahagian awak di dunia. Mana yang Allah suruh dahulu, pergunakanlah anugerah ilahi untuk akhirat. Allah beri lidah. Allah yang bagi. Cakap.
beri nasihat, berdakwah, amar ma'ruf nahi mungkar. Sebab ganjarannya di akhirat. Walaupun di dunia orang tersebut dihina, no problem. Allah beri telinga untuk mendengar. Dengar ceramah-ceramah agama yang baik-baik, yang ada asas dan dasarnya. Bukan hanya tukang kisah. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut orang yang selamat itu adalah orang yang selalu bersikap sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Maknanya mentaati Allah impossible, mustahil kalau tak banyak dengar. Tapi bukan sembarang dengar. Tapi dengar tafsir Quran, pelajaran akidah, ibadat, akhlak. Tapi jangan lupa nasibmu di dunia. Belajar juga matematik. Belajar juga English. Belajar juga geografi. Belajar juga ilmu hayat. Belajar juga cara menaib. Tapi dunia disebut terakhir. Ini memberi makna yang paling kita utamakan adalah akhirat, bukan dunia. Itu sebabnya ketika Allah menyebut ciri-ciri orang kafir, Allah sebut di dalam surat Al-A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Orang-orang kafir, mereka lebih utamakan dunia. Padahal kehidupan akhiratlah kehidupan yang kekal abadi. Nah, beridul fitri dalam konteks itu, jangan sampai fikiran kita ini dunia, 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 dunia. Ringkasnya, dengarlah apa yang Allah cakap dalam surat Maryam ayat 57-58. Ini kita akhiri ceramah pagi ini, petang ini dengan dua ayat tersebut. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, yakni Quran. Quran penuh dengan nasihat. Bukan hanya itu, dia juga adalah obat atau penawar apa yang ada di dalam dadamu. Dia penawar, obat daripada syirik, hasad, dengki, riya, ujub, takabur, itu semua penyakit-penyakit hati. Malah kata Imam Ibnul Qayyim, bukan hanya Quran dapat merawat penyakit-penyakit dalaman hati, tapi juga penyakit jasmani. Sebab Allah sebut pada ayat 82 dari surah Al-Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran diturunkan sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Disebut obat bagi orang yang beriman. Orang beriman pula terdiri daripada jasmani dan rohani. Itu kesimpulan Imam Ibnul Qayyim. Dia adalah petunjuk. Dia adalah nasihat, dia adalah syifa, obat, dia adalah hudan, petunjuk atau hidayah, wa rahmatun, dia adalah rahmat. Tapi khas lil mu'minin, orang-orang yang beriman. Kemudian apa kata Allah? Suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umat kita. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, khasnya orang-orang beriman, dengan fadilatnya, yaitu dengan Quran, wa rahmatihi, dan dengan
kegemaran hati, suka mendalami Al-Quran. Ada dua. Qul bifadlillah. Katakan hai Muhammad kepada umatmu dengan memiliki Al-Quran, bifadlih wa birahmatih, dan kecenderungan hati untuk mendalami Al-Quran. Fabidzalika falyafrahu. Dengan dua nikmat itu hendaklah mereka happy, hendaklah mereka gembira ria. Ini namanya gembira yang terpuji. Bila kita faham Quran, kita amalkan Quran, sampaikan Quran pada orang lain. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Huwa khairum mimma yajma'un. Memiliki Quran dan kecenderungan hati menjadikan Quran sebagai pedoman hidup, itu adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan selama ini. Apa yang biasa kita himpun? Harta, pangkat, anak, rumah, kereta, dusun. Tapi Allah sebut pada penghujung ayat tadi, surat Maryam ayat 58, huwa khairum mimma yajma'un. Khair maknanya better. Dengan memiliki Quran dan kecenderungan hati menjadikan dia sebagai pedoman hidup, itu adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan. Nah, bila ditanya mengapa Quran lebih baik dari itu semua? Sebab bila mati, rumah, harta, dusun, pangkat, hatta gelaran, Tun ke, Tan Sri, Puan Sri ke, Datuk Sri, Datin Sri ke, semuanya tinggal. Tapi Quran akan bersama kita insya-Allah di dalam kubur sampai hari kiamat. Sampai Nabi kata, kedudukanmu dalam syurga sangat tergantung berapa banyak ayat Quran yang kamu telah baca dulu ketika di dunia. Quran lagi. Hadirin dan hadirat, walaupun tidak ada tertulis dalam kitab, tapi Ustaz sebut di dalam jawaban tadi. Soalan itu Ustaz buat, apa makna Idul Fitri, Pak Ustaz? Apa ucapan yang sepatutnya kita sebut ketika berhari raya Idul Fitri? Apa dia falsafah Idul Fitri? Kemudian Ustaz jawab secara ringkas. Mari kita berdoa sebelum kita tutup. Cuma satu pengumuman Ustaz ingin umumkan, pengumuman penting. Mulai esok kita cuti. Hari ini adalah hari terakhir ceramah. Selama 4 hari. Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Kita jumpa lagi insya-Allah nanti pada hari Ahad. Insya-Allah. Mohon maaf lahir batin sempena hari raya. Minal aidina wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka, ibu bapa kami masing-masing, rahmat-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami.
Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma ja'alna wa aba'ana wa ummahatina wa auladina wa ahfadina wa aqribaina min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah kami, begitu juga ibu bapa kami, anak-anak kami, saudara mara kami, kaum kerabat kami, termasuk ke dalam golongan hamba-hambamu yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Allahumma ja'alna minal a'idin wal faizin. Allahumma ja'alna minal a'idin wal faizin. Allahumma ja'alna minal a'idin wal faizin. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang kembali kepada agama yang asal, sebagaimana yang diajar oleh Nabi dan para sahabat. Sebab kami yakin dengan hanya berbuat demikian, kami layak mendapat kejayaan, kemenangan di dunia dan di akhirat. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik, akhir dalam maksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.